Рагьун дин гьабизе гьукъарал захӀматал саназ, кигӀан хӀинкъи бугониги, врачлъун хӀалтӀулев чияс цӀалана гӀараб гӀелму. Аслияб къагӀидаялъ гьесул гӀелмуялъул устар вукӀана МухӀаммад ГӀариф афандиясул, Бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадил афандиясул, Инхоса ГӀабдулхӀамид афандиясул цевесев чи, Кудалиса кӀудияв гӀалим ва тӀарикъатчи Рамазанил МухӀаммад. Гьев хвараб мехалъ Бакълъухъа кӀудияс абунилан бицунаан ГӀабдулжалил афандияс, цевеса индал гурого лъачӀо гьев вокьулев вукӀун вугеб куц. РакӀ бежулеб буго хадуб, шагьарго берцин гьабурав чи вукӀана гьев, ян. ГӀабдулжалилил пагьму-гьунаралда ва бичӀчӀиялда хӀайранлъун Рамазанил МухӀаммадица абулеб букӀун буго: «ГӀабдулжалил, дуе Аллагьас кьун буго батӀияб, цогиязул букӀунаребгӀан къанагӀатаб бичӀчӀи ва пагьму. Гьелдасан пайда босичӀони, ахираталда дудаса цӀехезе бугоха», – ян. ГӀабдулхӀамид афандиясул гӀагараз бицана, ГӀабдулжалил Инхоса кӀудиясе цӀакъ хирияв чи вукӀанилан. КъутӀбу СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад афандиясеги цӀакъ хирияв вукӀана гьев. «БатӀияв чи вуго ГӀабдулжалил», – илан абулаан Мубаракас, дида абулаан: «Воре, дуца гьесул адаб гьабеян». ГӀабдулжалил афандиясул хаслъабаздасан ккола дуниявиябщиналдасан тӀубанго ракӀ буссин, гӀелмуялда гӀамал рекъей ва гӀамал-тӀабигӀат берцинлъи, гӀамалги хасиятги асхӀабзабазул заманаялдасан восун нилъеда гьоркьов лъурасул гӀадаб буго гьесул. Эрпелев хӀалтӀулаго гьенив вукӀарав парткомалъул секретарас ГӀабдулжалил афанди бетӀерав врачасул хъулухъалдаса рехизеян абураб собраниялда вахъун абуна: «Инсанасул сураталда малаик вукӀунев ватани, гьев чи ГӀабдулжалил вуго, амма гьев хӀалтӀудаса вахъизе ккола», – ян. Щибго гӀайиб гьечӀого, динияв чи вугин вахъана гьев хӀалтӀудаса. ГӀабдулжалил афандиясул аслияб карамат буго истикъамат. 20-гогӀан соналъ аскӀов вукӀаниги, цониги шаргӀалъе хилипаб жо гьесул загьирлъичӀо. Кинаб тӀехьалда щиб цӀаланиги, гӀелмуялда данде кколареб цониги гӀамал бихьичӀо дида гьесул. ГьитӀинабги кӀудиябги гьабулебги бицунебги кинабго Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул васда релълъуна Мубаракасул. Сундулъго вацӀцӀадав, камилав, мухӀканав чи вуго ГӀабдулжалил афанди. Хасго каки чури ва как бай мухӀкан гьабиялде цӀакъ кӀвар кьола гьес. Киданиги хӀалтӀуде унеб ратӀлил как балеб бихьичӀо. ГӀелму цӀаларазда лъала гӀелмуялъул тӀахьазда, хасго ИхӀяалда муъминчиясул гӀамалал лъабго батӀиял тайпаялде рикьун рукӀунеллъи. ГӀавамал, хавасал ва хавасул хавасал. Ай цо халкъалъул гӀаммаб гӀамал загьираб гурони, нагагьги батӀиналъул тӀалаб гьечӀел. Цо хасал гӀадамазул, ай рекӀел гӀамалазул тӀалабгун, ва хавасул хавасал, ай цӀакъго тӀокӀал, ай аслияб къагӀидаялъ гӀамалазул батӀиниял рахъал хал гьабулел вализабазул ва батӀинияб агьлуялъул. Дица борциндал гьесул киналго гӀамалал хавасазул ратулаан. Цо нухалъ ГӀабдулжалил апандиясул яцалда бихьула росулъ гьезул гӀагарав чиясдаги цогиясдаги гьоркьоб кьал ккун. ГӀайиб гьезул гӀагарав чиясда букӀуна. ГӀабдулжалил афандияс яцалда лъазабула дуда гьикъани нугӀлъи битӀун гьабизе кколин. Живго кутакалда хӀалимав, хӀеренав чи вугониги, шаригӀаталъул гӀорхъаби хвезаридал гьесда хӀинкъи-къай лъаларо. ГӀолохъанаб мехалъ цоясул рокъове гьоболлъухъ араб бакӀалда, дос рагьун гӀаркьил шиша лъун буго гьесда цебе. ГӀабдулжалил афандияс гӀаракъи босун умывальникалъубе тӀун буго, гӀарац кьун босараб бугин ахӀи-хӀуралда дов чиги тун. Эрпелиб больницаялъул богогьан Сапиятица бицана. Хъизанги хъарани букӀун, чияр росулъ 20-гогӀан соналъ хӀалтӀаниги гьес больницаялъул квен кигӀан гьараниги кӀалдиб лъечӀилан. Законалда рекъон больницаялъул квен кваназе гьесул ихтияр букӀаниги.